Horas amanginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namion marhitiak ka pikiran nami. Na mungkin boy mangurupi hita pa morahok kita di pangaradiota di jamita pertangyangan. Songoninang di jamita di hari Minggu, siganuk Minggu nanaing si patol hasota. Amanginang di video on naing patol hason nami pikiran nami, anggiat boy mangurupi hita. Taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 ima Minggu Septuagesima turpuk sian Jeremia bindu 17 ayat 12 sahat ro di ayat 10. Jeremia bindu 17 ayat 12 sahat ro di ayat 10. Songon na somal dung takas hujaha hami turpuhi hupa husor hami, jala hujaha hami na mungkin boy mangurupi hami, lahu patol hasot pikiran nami tu hita. Na berjulu asa toktong taingot sudedo na poso ni debata, mengadopi akahamaolon parukilon di pakkobasion nasida. Songonima nang si Jeremia mengadopi gudang hamaolon, gudang parukilon haporsuhon di pakkobasion ni ibana patol hason hatan di bata manugu-nugu bangsui asa mangolu toktong di bagasan lomo ni roha ni debata pola do haporsuhon nai pola do akka hamaolon parukilon nai mambain ibana mangangguhi mengandung ratapan meratap alai nakpe mengandung ibana meratap patuduhon sude hina maol na niadopin ibana dohot arsak parukilon na porsuk na di tahun ibana alai sai mangolu do di ibana pakirimon dohot haporsiaon di pangurupion ni debata. Jadi sekalipun tertekan dan ditekan oleh banyak pergumulan, banyak tantangan, banyak lawan, banyak persoalan, kesusahan dalam memberitakan firman Tuhan supaya umat hidup dalam tuntunan Tuhan seturut kehendak Tuhan, Yeremia tidak pernah kehilangan arah ataupun menjadi putus asa. Dang mandele ibana di sitaonon nagodang diadopi ibana. Nakpe pola ikon mengandung ibana. Molo mengandung mungkin tatu sido diandukon meratap penderitaan itu sepertinya sudah di titik nadir, titik terendah. Asa boy nian ditangihon bangsui. Hata ni debata, suara ni debata, nama negihon nasida, tudalan nasitong. Lahu manegihon nasida, marnida dalan na denggan natok tong na ipatuduhon ni Jehovah tu nasida. Godang pe di taon na poso ni debata di turpuk si Jeremia. Alai dakya ibana, putus asa, dakya mandele. Iman aparjulu huidahami. Arsak kamaulon parukilon na tinaon ni akka na poso ni debata tersongon si Jeremia diturpuhon dang mambain nasida gabe mandele alai boido gabe lam tugu panindangion ni nasida. Mula taparohahon di bindu 17 ayat 12 sahar 10 alu terkhusus di ayat 12 tarduk di songon panindangion. Songon mengawali doanya. Tangiangna. Songon na somal martangia kita ali amanami na di banua gincang. Hodo na manoppa saluhut. Hodo na manoppa langit dohot tano. Ali di bata na marhuaso atas saluhut.
hirasongonido huidahami di ayat 12 panindangion taringot tu harajaon hamuliaon ni debata. Dia tetap berpikir sehat di tengah-tengah gempuran banyak persoalan. Kita mesti tetap berpikir sehat dan tenang. Tidak kembali menekan walau ditekan. Tidak berputus asa sekalipun banyak tekanan. Selalu berpengharapan pada Tuhan. Toktong marpakirimon ibana di debata, pakirimon na mangolu pangurupion di debata, jala paru kilon natinaon ni ibana, babain panindangion ni ibana, lam takas taringot tu huasoni debata. Namar mulia do debata. Namar gogositutu do debata. Ima molotapar rohahon di ayat 12. Dohot tu ayat 10 ali Jahoba hodo pakirimon ni Israel. Saluhut akka na manadikoko gabe tarurak. Lam tugu haporsiao di ibana. Dohot lam tugu panindangion ni ibana. Taringot tu waso ni debata. Dohot taringot tu halak akka namar haporusan tu debata. Molo diturpuk tau Muse dipangido ibana hamalumon di ayat 14. Sai homa pamalum au ali Jahoba asa tung malum huhilala. Sai homa mangurupiau asa tung dapotan pangurupio nau ai hodo puji-pujioku. Hama malum ima pakilalaan na toktong mernida dengan bahasa ni Jahoba. Halak naso mernida dengan bahasa ni Jahoba, naso malum doi alani dosa. Dosa ido sahit nama kupupi si manolokta laho mernida dengan bahasa ni Jahoba. Ido benna didok di padan nem baru di lehot debatado udan dohot las niari. Tu akka na burjumar roha. Jala di lehot debatado udan dohot las niari. Di akka halak natakang marroha. Atong ahado parasingan ni halak natakang marroha. Dohot halak na burjumar roha. Halak na burjumar roha nunga malum ibana. Nunga malum sian dosa. Molo rope udan, molo rope las nyari, gabe tubu ma panindangion sian ibana, ai nasian debatado on saluhutna. Ditadai mana ma, dengan bahasa, dohot pasu-pasu asini rohani debata. Alai nasida parjahati, tung pedi lehot debata las nyari dohot udan, tung so di ida nasida doi songon dengan bahasa ni Jahoba. Tardok mai naso malum dope nasida. Atong akka halak naung malum ima tok tong namarnida dengan bahasa ni Jahoba. Dipulihkan untuk terus melihat dan menyaksikan kemuliaan Tuhan. Sai homa pamalum au. Sada pangidoan asa tok tong Jahoba mengeramoti rohanang pikiranna asa unang moleng. Manang asa unang manadikon debata, asa unang ganggu sian haporsiaon na tugu tu debata. Gabe di pamalum di papos rohana, di pahot rohana. Taringot tu asi dohot holong ni rohani debata. Tu bangsoi nang tu naposona si Jeremia. Na berikut Muse widahami na mangihut di turpuk taon, idama akan asida manduk tuau di dia do hatani Jahoba waroma nian nuaing. Oma kana marsahit. Hatanya kana marsahit doon. Naung di ida takas pasu-pasu dohot dengan dibata alai di porso nasida. Nasida nama morso asi dohot holong ni rohan dibata. Oma akka si pamalumon. Oma akka si ubatan. Aladang diraju minasida ngolu ni nasida. Ala nidingkan bahasa ni Jahoba.
malah sebaliknya di terpuk tahun mangarhei dope nasida. Ida ma akka nasida manduk tuau di dia do hata ni Jehovah. Ua Roma nian nuaing. Rehe-rehe doi ica-ica doi tuakka na poso ni debata tuakka na porsea. Mereka yang tidak pernah sadar akan kebaikan Tuhan, kasih karunia Tuhan, itu adalah penyakit. Dan bahkan mereka akan bertanya, di mana penghukuman Tuhan? Di mana kekuatan Tuhan? Orang-orang seperti ini yang mempertanyakan kebaikan Tuhan, penghukuman Tuhan, anugerah Tuhan, walau telah nyata dia lihat kebaikan Tuhan, orang-orang seperti ini adalah orang yang sakit. Jadi akan namar sahid si pamalumon do itong. Nasomernida dengan bahasa ni Jehovah. Namang ihut didok ibana muse diturpu honde batado naman jo ibana gabe panurirang. Jala saguru di debatado saluhutna. Tugpe adong hagiot di ibana. Laho patuduhon huaso ni debata. Tu jolma namang rehei ibana. Ale pasrah do ibana. Ai hodo namar suru au, hodo naung mamili tau, saguru di homa ngolukku. Nang pamalosop pe na pinangido ni ibana di son. Tu debatado di pasahat ibana. Nak pe adong pangiduanna, hagiotna, alai di bagasat sada pa indangiot do ibana, ikon lomo ni rohani debatado, na saut di ujungna. Anggo pangiduan ni mana nian, diri pasod debatama saluhutna, diuhum debatat. Sering dalam hidup kita seperti itu, kita berharap ketika orang melakukan kejahatan, ketika orang berbuat yang jahat, sering kita berharap kiranya perbuatan Tuhan langsung nyata menghukum mereka. Bui do masa songoni bui, taingot do si Ananias dohot Safira, namar gabus langsung mati do nasida, hinorhon ni pargabuson ni nasida. Si patatatagam do songoni tuak kan namar gabus dohot mangulahon na jahat dingulu, langsung songoni manian. Tetapi Tuhan bekerja tidak seturut kehendak kita. Tuhan bekerja tidak seturut pikiran kita. Dia bekerja seturut kehendaknya dan pekerjaannya pasti mendatangkan kebaikan. Dak kita manut Tuhon ahado si ulahonon ni debata. Alai tugasta marpakirimon dohot marhaporsiaon dohot mangido. Anggo napasauton debatado. Etong diturpuk taon upikir hami na mangihut dito gihom mahita. Unang ganggu toktong marpakirimon tu debata manang AHP na taadopi. Unang mandele alai di bagasan pos ni roha mangula do debata laho parohon akka nadinggan laho patuduhon huasona. Bila bebanmu terasa berat, hadapilah dengan senyum. Tidak mungkin di luar Tuhan. Holan di bagasan debatado hamauloni gabe las niroha. Molo tapadomu tu epistel. Alai diturpuk tope idauta ditikina hukum Tuhan itu pasti. Setiap pelanggaran pasti dihukum. Tetapi yang kita syukuri adalah waktu yang selalu diberikannya. Dan hombar tu lomo ni rohatta rupani uhum maali Tuhan alai asidohot holong ni rohani debata. Songon na dipatuduhon debata tu bangsona Israel. Songon itu dipatuduhot tu hita. Naung ditubus ibana di bagasan Yesus Kristus. Dilehot partikian asa toktong marhaporusat tu ibana hita. Jala tatu gihon torop jolma marhaporusan tu ibana. Marhaporsiaon tu ibana.